screaming loud, feet can't touch the ground. Stars are dancing proud, we won't make a sound. Beats are crashing near, feel it in the air. Lost without a fear, joy we will declare. Running through the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly underneath the sky. Pulses racing fast, moments meant to last. Living without past, future is a blast. No more looking back, stay on this track. Dawn is gonna crack, keep the colors stacked. Running through the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly. Will the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly underneath the sky. Pulses racing fast, moments meant to last. Living without past, future is a blast. No more looking back, stay on this track. Dawn is gonna crack, keep the colors stacked. Running through the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly. Will the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly underneath the sky. Underneath the sky. Underneath the sky. Underneath the sky. City screaming loud, feet can't touch the ground. Stars are dancing proud, we won't make a sound. Beats are crashing near, feel it in the air. Lost without a fear, joy we will declare. Running through the sky, hands are reaching high. Tonight we will fly underneath the sky. Pulses racing fast, moments meant to last. Living without past, future is a blast. Takže ľudia, máme tu Kawasaki 65, neviem prečo to tak je, ale na ojnici je napísané KX80. Možno tie isté ojnice dávali aj do 65. Takže takto som to tu rozobral. Tu sú nejaké plasty. A tuto máme ešte válec. Teraz je vlastne od výroby prvýkrát dole válec. 65 bola odnova kupovaná, čiže piest. A veľmi ma to prekvapilo, lebo má nabehané 65 cez 150 motohodín a piest vyzerá ako nový, hej. Ale už keď to mám rozobraté, tak dám aj nový piest, krúžky, poistky, ojničné ložisko, aj čap. Už keď to mám, tak aby to vydržalo dlho, sú ešte nové tesnenia. Ešte ku tomu nakoniec si dám novú pačku, lebo tamto mám zlomenú. Ja si ešte, kým to mám rozobraté, všetko prečistím, túto rám, výfuk a také veci, plasty, a potom budeme skladať. Zase vám pustím Timelaps a uvidíte skladanie. Na konci videa si dáme aj štart tejto motorky, čiže pozerajte až do konca. Takže válec ctený pekne, hlava vyčistená,
Sviečku som vypieskoval a môžem sa pustiť do toho, že založím klap. Underneath the sky,